Stori rhyfeddol yw hon. Stori nag oedd lot ohono ni yn gwybod fawr ddim amdani iddi. 200 mlynedd glaniad y Cenhadon gyntaf o Gymru. A hwythyn annibynwyr fel mae'n digwydd ar Ynys Fawr, Madagascar. Wel, fe ddechreuodd stori Madagascar, achos stori yw i mewn gwirionedd, nôl ar ddechrau yr bedwaredd ganrif ar 15, gyda Thomas Phillips a'i Academi yn Neuadd Lwyd, a oedd wedyn wedi symbolu David Jones a Thomas Bevan i fynd i'r maes Cenhadon, a fe geisio nhw apwyntio gan yr London Missionary Society yn Llundain i fynd allan i Madagascar. Roedd Thomas Phillips, gweinidog Neuadd Lwyd, yn cynnal academi ar dir i fferm Penbanc, ac yno y cafodd y Cenhadon cynnar i haddysg, ac yn naturiol felly mae ardal Neuadd Lwyd yn ymfalchio yn y cysylltiad hwnnw ac wedi bod yn ymwybodol ohono fo ar hyd y blynyddoedd. I think what encouraged them to go for a mission in Madagascar is first like that call, and also like they listen because they've heard the suffering in Madagascar. But also I think it's kind of an adventure things because they were very young and they lived in a very rural area here in Wales, and I think it's that excitement of going somewhere, but also like that conviction that you can change somebody's life. O fewn ychydig fisoedd i lanio, fe fi teulu David Jones i wraig a'i blentyn bach farw, a fe oedd e'n wael iawn, a pan ddaeth Thomas Bevan allan ati nhw, fe oedd a'i wraig a'i blentyn bach farw hefyd. A alle fe wedi gorffen, ond oedd David Jones yn ddyn gwydn iawn, penderfynol iawn, ac fe aeth e nôl ar ôl dod dros y salwch malaria yma, aeth e nôl i Madagascar ac ail ddechrau'r genhadaeth. Dau o Gymru mynd, meddylwch amdani nhw, yn dysgu'r iaith. Iaith nad oedd ddim yn debyg mewn unrhyw o ffordd i'r Gymraeg na'r Saesneg o'n nhw'n gyfarfod â hi. Maen nhw'n dysgu'r iaith, yn fwy na dysgu'r iaith, maen nhw'n dysgu hi yn ddigonol i ffurfio hi'n iaith ysgrifenedig. Mae na sefydlu gwyddor, y wyddor. Mae na sefydlu gramadeg, mae gosod i'r bapur. Ac pan mae Cresnogion yn gosod, yn dod i allu i osod geiriau ar bapur, maen nhw'n gosod yr ysgrythur ar bapur. A ni o Madagascar erbyn hyn, mae yna ysgolion, ond oes e'n dwy'n enw'r 2 euro yn yma. Addysg, fe roi nhw addysg i bobl. Yr hyn wnaethon nhw oedd sefydlu ysgolion, ac o gylch yr ysgolion hynny, ond nhw'n gallu perswadio pobl i ddod yn aelodau o'r eglwys. Nid mynd yno a sefydlu eglwys yn gyntaf ac yna mynd ati i addysgu phobl ac ati. Na, mynd mwyn cysylltu â phobl, cael nhw at ei gilydd ac yna ond nhw'n gallu dylanwadu arnyn nhw drwy perswadio nifer ohonyn nhw i ddod yn aelodau o'r eglwys. Fel yna, y cyswllt yna, mae rhaid pwysleisio hynny o hyd ac o hyd, y cyswllt personol yna sydd yn bwysig mewn cenhadaeth. Oherwydd y drychineb ofnadw, David Jones a Thomas Bevan yw'r rhaid ni'n cofio, ond fe ddaeth David Griffiths allan fel chwaw awyr iach, dyn mawr cydnerth, llawn penderfyniad, a fe ddechreuodd fe agorodd ysgolion, fe ddechreuodd ysgrifennu llyfrau i blant ysgol, a roedd e'n ddyn larger than life, fel mae'r Sais yn gweud. O David Griffiths yn dod o Gwynfe, yn un o Griffiths' Gwynfe, a wrth gwrs fe aeth e mas i Madagascar
A bydd i 200 mlwyddiant yr amser ath yma sydd Madagascar yn 2021. A felly mae yna gysylltiad cryf yn y teulu. A wrth gwrs, falle rhywbeth sydd wedi mynd ar goll dros y blynyddoedd diwethaf hyn. A felly fi'n gobeithio byddai'n gallu ail esgor hynny. Mae stori sydd yn para, wrth gwrs. Yn ein cysylltiad ni gyda Madagascar, ni'n dod i glywed mwy, ni'n clywed am y twf anhygol. Ti hwnt i ddychymig fi oedd yna'n niferoedd Cristnogion ac yn ffyniant yr eglwys Cristnogol. Ac allwn ni mond llawenhau o gorfoleddu a sylweddoli'n bod ni'n rhan fach o'r gwaith yma i gyd. Now we are more than 5 million people, Christians in Madagascar, and it's still growing. We are building church in Madagascar. We are, in my local church, for example, we have 2 services. One starts at 7 o'clock in the morning. If you don't go there at 5:30, you won't get a seat. And that is everywhere in Madagascar. So that is, the fruit is still there, but also like we are now coming back here to Wales, and we are hoping that that fruit is going back here also. Yeah. Wel yma yn Ministry, mi rydyn ni'n ymfalchio yn ein cysylltiad â Mair Griffiths. Mae gynnon ni dablet ar y wal gyda llaw yn cofnodi ei bywyd hi a bod hi'n gynhades o'r eglwys arbennig yma. Magwyd hi yng Nghaerdydd, fe oedd hi'n fenyw addysgiedig iawn te, a'i Ffrangeg hi wrth gwrs yn arbennig o dda, a fe ath hi'r maes Cenhadol ac mewn amser fe ddath hi'n brif athrawes ar yr ysgol bwysica i ferched. A pan eithon ni i Madagascar, o'n ni'n sicr bod pob menyw mewn swydd uchel o'n ni'n cyfarfod â nhw wedi bod yn yr ysgol honno. Oedd ei dylanwad hi yn anferthol. Eleri Edwards dwi, ges i ngeni yn Rwabon yn ystod yr ail ryfel byd, ac ond oeddwn ni'n byw yn Prestatyn yng Ngogledd Cymru, a nes i fynd yn 73 i fod yn athrawes Saesneg mewn ysgol yn perthyn i'r eglwysi Protestanaidd yn Madagascar. Dych chi'n gweld yr efengyl mewn ffordd gwahanol pan dych chi mewn gwlad fel yna, ac yn byw ymysg y bobl, ac yn gweld fel mae o, wel, mae'n ysbrydoli nhw, a maen nhw mor llawn o egni, tydyn nhw, a maen nhw'n llawn o foliant hefyd efo'u caneuon a'i hoffter o symud. Dwi wedi cael arbennig o fendeithion, rhaid i mi ddeud, yn Madagascar. O'n i'n teimlo bod fy mywyd ar ben pan o'n i'n ymadael, ond wedi hynny mae Duw wedi rhoi bywyd arall hefyd. Ond ar y pryd oedd o yn hyfryd i... Oeddwn ni dipyn bach fel mam yn hyfforddi ac yn helpu'r bobl ifanc yma i ddysgu gymaint o bethau. Wel, o Gwyneth Jane Evans, fel o'n i'n nabod hi, yn genhades yn Madagascar. Fi oedd hi yno am rhyw 8 mlynedd ar hugain. Ac roedd hi'n enwog, wrth gwrs, pawb yn gwybod amdani, wy'n meddwl. Fe ddes i i'w nabod hi pan symudes i'r allwen. Allwn ni ddysgu llawer oddi wrthi o hyd. Roedd hi yn bendant y dylen ni fod yn sôn am Iesu. Oedd hi'n bendant y dylen ni fod yn hael ein cyfraniad at achosion da. Oedd hi'n gefnogol iawn i gymorth Cristnogol, i maith i'r meddwl, i Cristnogion yn erbyn poenydio. Oedd hi'n rheini ar ei thafod i trwy'r amser, yn tyfe. Oedd hi'n teimlo mai dyna o'r math o bethau ddyle Cristion fod yn ei wneud mewn gwirionedd. Ac os nad o'n i'n gwneud hynny,
Doedd hi ddim yn meddwl bod ni'n llawer o Gristnogion, a dweud y gwir. Diolch i ddiw mae bobl wedi bod yn mynd i wahanol wledydd ac yn ieithu hunain ar brodorion ac yn ymdrechu i ddyrchafu bywyd y brodorion yn cydnabod wrth gwrs bod nhw ddim yn Gristnogion ac bod angen iddyn nhw mwyn gallu rhannu'r weledigaeth i fod yn rhan o drefen newydd Duw iddyn nhw i fabwysiadu'r ffydd Gristnogol fel bod nhw'n gallu gweithio a cydweithio gyda pawb arall dros y weledigaeth Gristnogol yma a ddealltwriaeth Gristnogol o ystyr bywyd a pwrpas bywyd. Falle yn fwy na dim yn ystod y cyfnod diweddar yma, mae Pen Rhys wedi bod yn cadw cysylltiad rhwng Cymru a Madagascar o gyfnod John a Nora Morgans lan i dateddu gyda Sharon Rhys a Peter Noble, y gweinidog presennol. Mae yna bobl o Madagascar wedi bod yn dod draw i wirfoddoli yn Pen Rhys. A wedyn wrth gwrs mae cyfarwyddwraig un o'r prosiectau Canu y Fwc, Hanta. Nawr, oedd hi yn un o ferched y lloches pan oedd hi'n ifanc, a fe gafodd hi'r cyfle i fynd i Ben Rhys. A mae hi'n sôn, oedd hi'n sôn wrthon ni am y ffordd roedd y cyfnod y Ben Rhys wedi bod mor allweddol yn ei bywyd hi. Fe ddwedodd hi'n gwbl agored, o'n i bai am yng nghyfnod i'n Pen Rhys, bydden ni ddim yn gwneud y gwaith o'n wneud heddi. Pen Rhys nath yn neud i fod yn berson oedd eisiau gweithio gyda plant a phobl ifanc ym Madagascar. Wedyn, wrth gwrs, mae Miara, yn ystod y blynyddoedd diwetha, mae Miara ddath gyda i wraig Rebecca i fyw ym Pen Rhys, a bu'n yna yn agos i 2 blynedd. A mae'r cysylltiad yn mynd i barhau. Mae Pen Rhys eto wedi gwneud cais i ECOM am bartner mewn cenhadaeth, a maen nhw wedi gofyn yn benodol am rywun o Madagascar i ddod i weithio yna am gyfnod o 2 blynedd, ac maen nhw'n gobeithio hefyd cael mwy o wirfoddolwyr. One of the things that I've really learned from the Welsh missionary who went to Madagascar is like they observe first what's the need, they listen to people, what's their need. They didn't go there and let's do this and let's do that, but they saw that what was needed, and they started that. Yeah. Amy, you're the president of the FJKM, and you've come to Wales to celebrate the bicentenary of the arrival of the first missionaries from these parts in Cardiganshire and Niad Lwyd in particular in Madagascar. What's it like to come to Wales for you? First, we do thank God for giving us this opportunity to be here to this celebration. Niad Lwyd and Wales in general seems to be a holy land for us, because here is the first the birthplace of our faith. So we are very happy to go again and reach the source of our faith. So it's impossible to express our joy, and we do thank God. I'm sure you do. You've been in Wales a few days now, and you've talked to people, you've met ministers and Christians here. You know something about our churches. What would be your message to our people? First, we do thank you, Welsh people, for sending us David Jones and Thomas Bevan, their wives and children as well, the children. So we do thank you for sending them. Now we are happy and proud to be a Christian because of their work. But we would like to challenge you, because
let me to say frankly that we noticed a sort of decline of Christianity within our region or our country. So we want to call you, Church of Wales, stand up, wake up, and be a new witness of Jesus Christ. Share the gospel we have received. You have sent someone to Madagascar to preach the gospel. Now it's your turn to preach that gospel within your own people, your own country. Be strong. We believe Jesus is the same, the Holy Spirit is the same, and can change everything, and we can reach more and more people to accept Jesus as Savior and the Lord. Wel, wrth gwrs, fe gynhaliwyd y pêl gan yr annibynwyr ar gyfer prosiectau yn Madagascar, a sydd bellach wedi dod i ben, a mae wedi bod yn rhyfeddol o lwyddiannus, yn credu well nag oedd neb ohono ni wedi dychmygu. Fe gasglwyd 157 o filoedd o bunnau, ac o ystyried mae enwad o dim ond 17,000 o aelodau i ni. Mae'n credu bod hwnna'n anhygoel, a dwi wedi gweud mae bron o bod yn 10 punt y pen, a pobl wedi bod yn rhyfeddol o hael. Wrth gwrs, ni wedi cael yr boreau coffi a'r cyngherddau a'r casgliadau i ni'n arfer cael, ond ar ben hynny mae yna 10 o weithgareddau eraill wedi bod yn digwydd. Dwi'n meddwl am Betty Wyn, er enghraifft, yn mynd ar y zip wire er mwyn codi arian. Eifion Griffiths a Siwan i ferch yn cerdded o Wynfe i Neuadd Lloyd, ac wrth gwrs mae nhw'n ddisgynyddion uniongyrchol i David Griffiths, y cenhadwr. Wrth gwrs, mae'r cyfan wedi cyffwrdd nhw, ond ar yr un pryd, maen nhw wedi mwynhau i wneud, a mae hwnna'n bwysig o'n credu. Mae pobl wedi mwynhau ymateb trwy'r gweithgarwch yma godi arian. Mae'r diddordeb wedi bod yna, o'n i'n blentyn bach oherwydd cysylltiad David Griffiths a Gwynfe. Ond wrth gwrs, fel lot o bethau eraill, ti'n anghofio'r pethau yn trwy dy fywyd, ond pan dath y pêl undeb yr annibynwyr ym Madagascar, mae wedi ail gydio yn y diddordeb. A wrth gwrs, nawr, oherwydd y cysylltiad yna, dwi wedi cymeryd y swydd o drysorydd elusen mynydd o Madagascar. Felly, mae gyda nhw nifer o brosiectau, mae gyda nhw brosiectau sy'n helpu pobl, helpu plant, a hefyd yr amgylchedd. Wrth gwrs, mae hwnna yn rhywbeth bwysig iawn yn Madagascar ar hyn o bryd. Mae'n bwysig, dwi'n credu, bod yr arian mae undeb yr annibynwyr wedi codi, a mynd i gael ei ddefnyddio at y pwrpas oedd e wedi cael ei godi. Wrth gwrs, mae yna gytundeb nawr rhwng undeb yr annibynwyr a mynydd o Madagascar i wneud yn siŵr bod nhw'n gallu gweinyddu y prosiectau yn iawn droson ni. So felly, mae hwnna'n rhoi hyder i ni bod ni'n gallu gweithio gyda nhw am y dyfodol gobeithio. Be oeddwn ni'n deimlo wrth gyflwyno yr hanes, llwyfannu yr hanes, oedd i fod yn ffordd o helpu pobl i sylweddoli mae pobl go iawn, a theimladau go iawn, a dyheuadau ac ofnau ac argoeddiadau go iawn oedd y Cenhadon. Ac i godi cwestiynau sydd yn berthnasol i ni heddiw. Un o'r pethau sydd yn digwydd yn y freuddwyd ydy rydyn ni'n mynd o sefyllfa sydd yn eitha cyfforddus o ran gwasanaeth oedfa Gristnogol yn ein traddodiad ni i fod yn chwalu'r llwyfan, yn chwalu yr hyn rydyn ni'n gyfarwydd ag o, ac yn gofyn y cwestiwn sylfaenol hwnnw o David Jones pan mae o'n ei foment lle mae ar ei ddioddefaint ar ei fwyaf, pwy sydd yn ei gynnal o, ac ydy o'n mynd i barhau ar gwaith. Ac mae'r ateb i weld yn y cysylltiad sy'n parhau hyd heddiw efo Madagascar.
Yn dilyn y gweithgaredd y dathlu, eithon ni ati i weld sut allan ni fod yn adeiladu ar yr hyn ddigwyddodd o rhan o'r 20 mlynedd. A phenderfynu a chael y syniad o beth am adfywio Academi Neuadd Lwyd, Academi Thomas Phillips, gweinidog Neuadd Lwyd felly. A rhai o syniadau oedd ynghlwm wrth honno, sef y syniad ma o fod yn addysgu, yn trosglwyddo sgiliau, ac yn gwneud hynny gyda golwg ar y lleol, ac ar yn gwaith ni'n lleol, ond hefyd yr golwg byd eang hwnnw. Ac felly mae yna 2 agwedd i'r gwaith yma'r Academi yn ei wneud erbyn hyn, sef gweithgareddau sydd yn ceisio cefnogi gwaith yr eglwysi yn lleol, gweithgaredd Cristnogol, ac hefyd wedyn meithrin y berthynas honno hefo Madagascar, cryfhau honno, ac gobeithio i gweld un fydd yn parhau i dyfu a blodeuo dros y blynyddoedd sydd i ddod. Bod yr apel wedi dod i ben, i ni'n dymuno cadw'r cysylltiad rhwng Cymru a Madagascar, ac felly ni wedi sefydlu cynllun gyfeillio rhwng ysgolion ac ysgolion Sul yng Nghymru ac Madagascar. Mae yna 2 ysgol Sul sydd wedi gyfeillio gyda prosiectau, y rai o'r prosiectau ni wedi bod yn cefnogi, sef y cartre plant o Pasa a hefyd y lloches i ferchiad y Cania Fwc. A wedyn mae yna 2 ysgolion wedi gwneud cysylltiad yn benna gydag ysgol Thomas Bevan, un o'r ysgolion yni sydd yn Tamataf, y man lle glaniodd y Cenhadon yn wreiddiol. Mae wedi rhoi profiad i blant y 2 wlad, dwi'n credu, i ddysgu rhywbeth am wlad arall, wlad wahanol, diwylliant gwahanol, ffordd o fyw wahanol, a mae hwnna yn ddoi hun yn werthfawr. Fel rhywun sy'n cysylltiad personol gyda Madagascar, bydden ni'n hoffi gweld undeb yr annibynwyr efallai yn cael achlysuron bydden dathlu y cysylltiad â Madagascar, ac efallai cael rhywbeth fel Sul Madagascar neu rhywbeth o'r fath yna. So mae cadw'r momentum yna yn mynd i fod yn bwysig i wneud yn siŵr. Ac os dyw'r angen ddim na am nawr, mae'r angen yn mynd i fod na am amser hir. Wy'n credu bod werth i ni i gadw y berthynas yma sydd wedi datblygu dros y blwyddyn ddiwetha. Mae'n ffordd mor hyfryd i ni fod yn rhan o'r eglwys byd eang. Ac i deimlo bod ni'n gallu cario ymlaen beth ddechreuodd y Cenhadon cynnar 200 mlynedd yn ôl. Bydden ni'n licio meddwl bydde capeliau eglwysi falle yn gallu mabwysiadu hwn yn y tymor hir, ac os mae'r angen yn mynd i fod yna ymell i'r dyfodol net dim ond am nawr. A fi'n siŵr fod na rôl i ni i wneud yn siŵr bod hynny yn digwydd. Ar yr ochr arall, fi'n credu all ein plant ni i ddysgu llawer o beth sy'n mynd mlaen yn Madagascar. A wrth gwrs mae'r broblem amgylcheddol sydd nawr yn uchel iawn ar yr agenda yn broblem fawr ym Madagascar, a fi'n siŵr bydde hwnna yn cysylltu lot o'n pobl ifanc ni gyda Madagascar. Mae yna fwy o bosibiliad yn does o fod mewn cysylltiad efo Skype a ffôns. Mae pawb efo ffôns yn Madagascar, ffôns symudol rwan. Dych chi wedi clywed mewn rhai gwledydd lle nad oedd neu byth hyd yn oed teledu, maen nhw wedi mynd yn syth i gael ffôn symudol rwan a cael y cyfrifiadur y pob peth. Ond bas ni'n deud bod o'n eich cyfoethogi chi yn anhygoel i fynd, ond i fynd yn gall, i fynd i eglwys ac i grwpiau, bas ni jyst yn cymerodwyo y cysylltiadau, unrhyw cysylltiadau. A hefyd pan mae bobl yn dod i'r wlad yma, i roi croeso iddyn nhw a bod yn hollol gartrefol hefo nhw, cos maen nhw yn bobl gartrefol iawn yn Malagasis beth bynnag.
yn agos iawn i'r Cymru, dwi'n meddwl. Erbyn heddiw, mae gennym ni lawer iawn i ddysgu gan Madagascar. Llawer iawn i ddysgu gan y gwaith mae'r eglwysi yn ei wneud yno. Un o'r grwpiau sydd wedi cael dylanwad mawr yn yr flwyddyn dwytha a 3 blynedd yn ôl ydy'r grŵp ni acw sydd wedi dod ato ni i gynnal cyngherdda. Ac ystyr ni acw ydy yr adlais. Ac mewn ffordd, mae Cristnogion Madagascar yn dod yn ôl atom ni ac yn cyflwyno'r ffydd i ni mewn ffurf newydd sydd yn atgoffa ni nad ydy o'n gorfod cael ei wisgo yn yr traddodiadau rydyn ni'n gyfarwydd ag o, ond bod yna ffordd arall o fynegu ein ffydd. Ac mae hynny, dwi'n credu, yn ysbrydoliaeth i ni. Now we have one vision, flood Madagascar with the gospel, which means we are trying to reach as much as possible Malagasy people with the gospel. And in Madagascar there is a big evangelization we do. And every month, each church do its own evangelization. And we are doing a lot now by building. We begin with the home cell group and continue to build a house, a church itself. And we hope to do about 400 buildings in 4 years. Dwi'n credu mae cymryd y neges yma o byw yn bywydau yn y ffydd, yn y ffordd Gristnogol, yn y ffordd roedd Iesu Grist wedi dysgu ni fyw yn bywydau, i weithio yn y gymuned, i fod yn aelodau byw yn ein cymunedau ni, a dwi'n credu mae'r eglwysi sy'n ffynnu yng Nghymru heddiw yw'r hyn sy'n gwneud hynny. Mae yn gysylltiad pwysig. Mae rai fi gyfaddau pan o'n i'n mynd yna, o'n i ddim yn deall pwysigrwydd y cysylltiad, ond wedi bod yna a wedi treulio, mae cyfnod digon byr nes i treulio yna, wedi bod yn ymwneud ar apel, wedi dod i sylweddoli pa mor allweddol yw'r berthynas yma, pa mor bwysig yw ceisio cadw ei fynd i'r dyfodol.